Azul fell-am. Azul. Isem-im? Sarah. Sarah, acḥal iseggasen i leɛmer-im? 9 ans. 9 ans, 9 iseggasen i tesɛiḍ. Aḥuddu aḥunu fell-am. Tettmeslayeḍ ciṭuḥ taqbaylit? Hḍer-iyi kan, ini-d azul. Azul. Ini-d zzit uzemmur. Zzit uzemmur. Ini-d aɣrum. Ini-d aɣrum. Ma teffɣeḍ akked baba-m, anda i tettruḥuḍ? Acu txeddmeḍ le sport? Gymnastique. Txeddmeḍ gymnastique? Acḥal iseggasen-agi txeddmeḍ gymnastique? 3 ans, je pense. 3 iseggasen? Tzemreḍ ur d-theddreḍ ara s tefransist, ad d-thedreḍ kan s teqbaylit? Ur ẓriɣ ara. Seg dar din. Ur ẓriɣ ara. A baba-s Ḥasan, hḍer-as kan s teqbaylit, acu ara d-yini? Tessneḍ taqbaylit neɣ ur tessineḍ ara? Ciṭuḥ. Ayɣer ciṭuḥ kan? Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Mais ilaq ini-as ad nas ɣer lakul Inas. Wali tura ar dinna. Wali ar dinna. Wali ar dinna. Ini-as ad ɣreɣ taqbaylit. Ad ɣreɣ taqbaylit. Ur tettruḥuḍ ara? Anda? Ar lakul n teqbaylit. Xaṭi. Ayɣer? Xaṭer ur tebɣiḍ ara. Parce que j'ai envie d'avoir des congés, parce que je fais le vendredi soir la gymnastique, puis le lendemain, je me repose. Nekkini. Ad ruḥeɣ. Ad ruḥeɣ. Ad ɣreɣ. Ad ɣreɣ. Taqbaylit. Bonne année. Ok. Azul fell-am. Azul fell-ak. Yasmin, azul. Donc, d taselmadt n teqbaylit deg uɣerbaz Aẓar i yellan di temdint n Québec dagi di Kanada. Akka, di Québec. Di Québec. Aḥuddu, ferḥeɣ imi kem-d-mlaleɣ. Tanemmirt-ik. Meslay ɣef uɣerbaz ass-agini, ɣef tutlayt taqbaylit. Newwi-d, yeɛni, asteqsi ɣef tutlayt, tarwa-nneɣ, tarwa iminigen, ladɣa nekkni i yettidiren dagini di Lkanada, ad tmeslayeḍ i ugrud s teqbaylit, ad d-ittarra s tefransist. Nebɣa ad nẓer tura deg uɣerbaz igerdan tesɣarayeḍ, ma tesɛiḍ ugur-agi, ma llan igerdan ur ttmeslayen ara taqbaylit arkelli maḍi, maḍi, maḍi. Ih, llan igerdan ur ttmeslayen ara irkel taqbaylit. Llan wid yessnen cwiṭṭaḥ, llan wid ifehmen, meɛna ur heddren ara. Aɣerbaz n Aẓar ata dagi justement akken ad iɛiwen igerdan-agi kana, akken ad issinen taqbaylit. C'est juste akken ad bdun le début, ad issinen amek ara yemsefham netta d imawlan-is deg uxxam. Acu, bɣiɣ kan ad iniɣ yiwen wawal. Acku imawlan ur heddren ara s teqbaylit i warraw-nsen deg uxxam. Wagi, ilaq ad nehder s teqbaylit i warraw-nneɣ deg uxxam. Axaṭer mačči d ssaɛa deg yiwet n uɣerbaz n Aẓar neɣ di Inas neɣ di Lakawac ara asen-yeslemden taqbaylit. Ilaq ad asen-nesselmed taqbaylit nekkni deg uxxam. Umbeɛd mi ffɣen ɣer berra, ad issinen taṛumit. Taṛumit ur tewɛir ara, d taqbaylit i iweɛren ad s-tt-ɛelmen. Ilaq ad tt-id-awin deg wasmi d imecṭaḥen ad tt-issinen. D awal igerrzen aṭas seg wid i d-yennan akkagini. Tura twalaḍ, yeɛni, tudert-nneɣ dagini, ad teffɣeḍ ṣṣbeḥ, ɣef 6 n ṣṣbeḥ, mmi-k neɣ yelli-k ad tt-teǧǧeḍ i la garderie, akka ad tɛassen, ad tkecmeḍ tameddit ɣef 5, ad tessewweḍ, ad teqḍuḍ, ad teqqimeḍ ssaɛa akked mmi-k d yelli-k. D acu i tenniḍ? D lḥaǧa iweɛren, d lḥaǧa isehlen, imawlan akken ad meslayen, ad qqimen ad meslayen taqbaylit? Lweɛra mačči tewɛer neɣ teshel, c'est juste que ma as-nhedder, ad tuɛeḍ ma yella mmi-k ad k-d-ihder, ad s-tehder s teqbaylit, ad yili ifhem-ik-id, meɛna ad k-d-yerr s trumit. Umbeɛd keččini par habitude ad s-tettarraḍ s trumit, axaṭer c'est la facilité. Axaṭer ma yehder-ak-d s teqbaylit, ma tehder s teqbaylit ur yefhem ara, donc ad s-d-tɛiwdeḍ. Donc toi, pour aller plus vite, ad s-tehder s trumit. Lameɛna justement, ilaq, il faut prendre le temps, ilaq ad teddmem, ad teṭṭfem lweqt, ad sen-thedrem s teqbaylit, i wakken ad tissinen tutlayt-agi, i wakken ad tt-jemɛen, ad tt-refden. Ad tt-refden. Aḥuddu, tanemmirt tameqqrant. Tura, deg uɣerbaz, kunwi deg Waẓar, deg uɣerbaz Aẓar deg Québec, acḥal, yiwet ssaɛa di ssmana akka, neɣ snat? Nesɛa ssaɛa nselmad tutlayt, aql-aɣ di Québec i nella, neldi, si 10 alamma d 12, tous les dimanches, donc, yal lḥedd, yal acer neldi, juste à côté du cégep Limoilou, donc c'est le centre communautaire Ferland. Nesɛa si 10 ar 11, nesɣar-asen, nekk i yesɣaren, nesɣar tutlayt, nesɣar taqbaylit. Si 11 alamma d 12, à chaque semaine ça change. Nesɛa la chorale, parce que la musique c'est quelque chose qui nous aide à apprendre une langue. Yettɛawan-aɣ ad nerfed tutlayt ad tt-nissin. Donc la chorale-nneɣ, akken ad issin, Ma tḥefḍeḍ taɣect, ma tessineḍ deg yiwet n tutlayt, ad k-d-teshel tutlayt-nni. Donc, nesɛa la chorale d Mass Kamal Ɛeǧǧu. Sinon, nesɛa l'informatique daɣen i nesɣaray s teqbaylit. Donc, justement, c'est un membre de l'AKOH dagi kan i yesɣaren, qui est prof d'informatique. Sinon, des fois, nxeddem les bricolages, ad xedmen, toujours, c'est basé s teqbaylit. Par exemple, ad nexdem des dessins, ilaq ad ilin les couleurs s teqbaylit. Meḥsub tettawim-d, yeɛni, tiɣawsiwin n yal ass, akken ad tmeslayem fell-asent, akka? Akken ad nemmeslay fell-asent, daymen ilaq s teqbaylit ad nemmeslay. Meḥsub tebɣiḍ ad d-tiniḍ, mačči kan d ayen d lṭablu akked ukersiw ad teqqimeḍ. Ala. Ilaq ad qedcen, ad xedmen ifassen, ad lḥun, ad meslayen wway-gar-asen. Ad cnun, ad meslayen wway-gar-asen. Yal ma nebdu tamsirt, ad ten-steqsiɣ, ad iyi-d-ḥkun d acu xedmen di ssmana-nsen, axaṭer ur ten-ẓerreɣ ara ssmana kamel. Akka. Ad iyi-d-inin d acu xedmen di ssmana-nsen, ma ilaq ad iyi-d-hedren s teqbaylit. Arrac ḥemmlen ad hedren f yiman-nsen. Ad s-iniɣ, maɛlic ad hedreḍ f yiman-ik, maɛlic ad tqeṣreḍ, maɛlic ad d-tinim acu txedmem. Meɛna s teqbaylit. Ini-t-id s teqbaylit. Aḥuddu. Ma ur tessineḍ ara, ad k-d-sfehmeɣ. Aḥuddu, aḥunnu fell-awen. Tanemmirt. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant, tameqqrant. Tanemmirt. Tzemreḍ ad d-tiniḍ akka awal aneggaru? Awal aneggaru, d acu ara wen-iniɣ, ad iniɣ i yimawlan akken ma llan, hedṛet i warraw-nwen s teqbaylit, acku ilaq ad nehder s teqbaylit. Bɣiɣ ad iniɣ i l'association-agi d-iheggan akka ass-agi Yennayer, tanemmirt-nwen tameqqrant, tanemmirt ɣef leɛraḍa. Igerrez leqdic-nwen. Tamaziɣt ad tili ass azekka. Tura, ini-d kan kemmini, tusiḍ si Lkibek, acḥal n kilumitr i yella syin ar dagi? Acḥal n kilumitr? 250, lḥiɣ-d 3 swayeɛ, axaṭer yella trafic. 3 swayeɛ akken ad d-taseḍ ar dagi, imensi n Yennayer, akka, ya. Aḥuddu aḥunnu fell-awen, ruḥ kan s leɛqel, s leɛqel. Abrid n talwit. Tanemmirt-ik. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ass ameggaz. Saḥit. Aseggas ameggaz. Saḥit, aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz. Azul fell-awen. Azul fell-ak a Lmehdi. Karim Iɣil akked Ḥasan Jani. Aseqsi-inu, a Karim Iɣil, aṭas ayagi telliḍ dagi keččini. Même Ḥasan diɣ kif kif, dagi aṭas ayagi tellam. Tesɛam igerdan, Karim, tesɛiḍ igerdan? Meqqrit, Allah ibarek, warraw-ik, akka. Anɛam. Ttmeslayen taqbaylit? Ttmeslayen taqbaylit. Ttmeslayen taqbaylit. Mačči am nekkini. Mačči am nekkini, mačči am baba, mačči am jeddi. C'est-à-dire, kul ma taqbaylit. Wagi d awal, wagi d awal. Mačči am nekk, mačči am jeddi, yeswa azal aṭas, aṭas. Tanemmirt, kemmel. Parce que nekkini luleɣ deg temdint, déjà taqbaylit ur tserreḥ ara am tin n baba. Et puis baba ilul deg udrar, ihedder taqbaylit taqurant. Arraw-iw heddren taqbaylit, fehmen, ttarran-d awal. Tura, Karim, acuɣer, aseqsi-agi-ni, acuɣer? Bɣiɣ ad ẓreɣ, tura, arraw-ik dihin i lulen neɣ di tmurt-agi lulen? Lulen dagi. Lulen dagi, ma ttmeslayen ciṭuḥ taqbaylit? Ttmeslayen ciṭuḥ taqbaylit. Mačči aṭas, mais ttmeslayen quand même, akka. Ttmeslayen quand même. Afham, fehmen. Fehmen, 100%. Mais ameslay yettas-d yewɛer cwiya? Yettas-asen-d yewɛer, ɛla xaṭer tella aṭas n l'influence dagi, tikkelt tamezwarut. Et puis aussi l'influence de l'école, ttilin di l'école, ttɛeddayen. Alors, la chose, amek i lemden taqbaylit. Dagi nebɣa ad nẓer amek i lemden ciṭuḥ-agi-ni. Ttruḥuɣ kul aseggas ar tmurt qrib, fell-asen. Fell-asen. Tura ɣur-i waḥed 15 n sna, kul aseggas ttiliɣ di tmurt. Donc, ttruḥun ar uxxam-nneɣ, ttruḥun ar jedda-sen, tura ki tamɣart temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, mais teqqim-d jedda-sen côté de la maman. Donc, ttawiɣ-ten nekkini spécialement à l'école-agi. J'investis. Donc, tikli-agi tgerrez, tessawiḍ, asmi d-tusiḍ, ahat ulac aɣerbaz dagi n teqbaylit, Inas, neɣ wagini n Repentigny, neɣ Asmi d-usiɣ ar dagi, ixulaf n Zahiya, hein? Asmi d-usiɣ ar dagi, dans les années 80, ruḥeɣ ɣer le consulat. Il n'y avait pas de consulat. Ruḥeɣ l'ambassadeur à Ottawa. Ufiɣ-d yiwen dinna, bac ad beddleɣ le passeport, acu d-yenna? Yenna-yi-d, il y en a 300 Algériens qui sont recensés à l'ambassade. 300 Algériens. Algériens. C'est-à-dire qu'il y a eu peut-être probablement 150 Kabyles dans tout le Canada. Donc, dagi nmussa irkelli. D'ailleurs, ur neqqar ara s lisem. Ad d-nini, par exemple, ad d-nini Muḥend Mɛatqa, Ɛli Mɛatqa. Donc, ass-agi, ad twaliɣ, ma d-waliɣ, qqimeɣ bouche bée, ma ttwaliɣ des milliers. D'ailleurs, même Yennayer ass-agi, la wayeḍ le 11, après la wayeḍ Repentigny, après de Montréal. Sefrurxen Leqbayel, dagi. Sefrurxen Leqbayel. Ouais. Et tagi lḥaǧa, jamais, lweqt-nni, jamais j'ai, am qqaren, imaginé ad yas ass anda ad teḍru akka. C'était vraiment de l'impossible. C'était vraiment de l'impossible. Ɛla xaṭer, lweqt-nni, c'était vraiment, ad d-tiniḍ, on a été perdu en Amérique du Nord. Tura ad nuɣal ar teqbaylit-agi-ni. Ass n wass-agini, arraw-ik akka tura, est-ce que uɣalen-d ar uẓar, ar tutlayt taqbaylit, bɣan ad tt-nadin, ad tt-lemden, ad tt-issinen mliḥ, neɣ tejbed-iten tmurt-agini, dɣa am akkenni Karim yettsikid-iten, yeqqar-asen tura tarwa-agi, neɣ waqila tamurt-ina dayen, amek? Tura nekkini arraw-iw, tellement ttruḥun xilla, neɣ nekni neqqar xilla, neɣ aṭas ar tmurt, uɣalen-d steqsayen aṭas ɣef teqbaylit. Meqqrit a Karim, acḥal sɛan igerdan? Ɣur-i yiwen ay leḥḥu 19, yesɛa 18. Aḥuddu aḥunnu. Yenna-yi-d ṣṣbeḥ-agi, papa, est-ce que keččini d aqbayli neɣ d azzayri? Ṣṣbeḥ-agi. Tiyita dagi. Nniɣ-as ad d-yettwali, parce que dès que as-iniɣ nekk d aqbayli, ad d-yini, ɛla xaṭer les questions-agi netta tura di lxedma, di leqraya, yeqqar-itt. Parce que yettemlal deg les autres, ad yeqqar acu-yas, d aqbayli neɣ d azzayri. Nekkini nniɣ-as avant tout kečč d aqbayli. T'es pas obligé de... Ok, d'accord. Nniɣ-as avant tout kečč d aqbayli, nniɣ-as mi tamurt-nneɣ d tamurt n Lezzayer, lpaspuṛ-nneɣ d azzayri, neqqar d izzayriyen, ɛla xaṭer lpaspuṛ-nneɣ, tamurt-nneɣ en ce moment, ça s'appelle l'Algérie. Donc nekkni d izzayriyen, mais nekkni d leqbayel. Nniɣ-as nekkini jeddi, sfehmeɣ-as, nniɣ-as jeddi, zik yeqqar-iyi-d ruḥ ar tmurt iɛraben, ad nuɣal blad leqbayel, même les Algériens ad k-d-inin nruḥu leblad leqbayel, tamurt n leqbayel. D'accord. Tanemmirt a Karim, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Aseggas ameggaz i kul leqbayel, aseggas ameggaz i kul leqbayel, ṣṣeḥḥa i lehna, ncallah. Tanemmirt-inek. Ad ttmeslayen taqbaylit. Est-ce que nebɣa ad nẓer daɣen tikit? Ma yella arraw-im usan-d si tmurt, acḥal iseggasen i sɛan asmi d-usan? Asmi d-usan ameqqran-iw yesɛa 4 snin. Wayeḍ wwiɣ-t-id à l'âge de 27 mois. Ma tifinaɣ tlul dagi. Amecṭuḥ-nni, acḥal yesɛa ass-agi-ni? Ass-agi yesɛa 14 iseggasen. Ihi, aḥuddu aḥunnu, d argaz. Allah ibarek. Nebɣa ad nẓer tura ma yettmeslay taqbaylit. Ttmeslayen i tlata yid-sen taqbaylit, am umeqqran, am ulemmas, am tin ilulen dagi. Ttmeslayen akk taqbaylit. Nebɣa ad nẓer tura amek, d acu d ttawil i txeddmeḍ, ami tessawḍeḍ akka, imi tessawḍem akka? Nekkini asmi d-wwḍeɣ ar dagi, sɛiɣ une cousine tezwar-iyi-d ar dagi. Tweṣṣa-yi, tenna-yi-d arraw-im ma tebɣiḍ ad ṭṭfen di teqbaylit, ilaq ma asen-tettmeslayeḍ, ad ten-tɛasseḍ ma m-d-ttarran neɣ ala. Tenna-yi-d axaṭer ma yella asen-thedder s teqbaylit, nina m-ttarran s trumit, tenna-yi-d aseggas sin ad tafeḍ fehmen ur d-ttarran ara s teqbaylit. Ccɣel tefka-yi abeqqa si tazwara, tessaki-yi-d, i d ayen i xedmeɣ. Finalement d ṣṣeḥ, ssawḍeɣ s iswi. Arraw-iw, ferḥeɣ aṭas, ass-agi heddren taqbaylit. D ayen igerrzen, aḥuddu aḥunnu fell-am. Allah yesselmek. Zemreɣ ad d-nini kemm d tigejdit n teqbaylit. Allah yesselmek. Illa wayeḍ tura. Arraw-im ttarun-tt? Nekkini ur ttaruɣ ara tamɛemrit, mais à un moment donné, yella baba-tsen yebda yesɣar-asen-tt, ur ẓriɣ ara ma s anga yewweḍ yid-sen. Nezmer ad s-tefkeḍ awal i baba-tsen tigejdit nniḍen? Ok. S lferḥ d ameqqran. Ṣaḥit, tanemmirt. Awal ar ɣur-k. Taluft-agi n tuṭṭfa di teqbaylit, d ṣṣeḥ d aɣbel i ɣ-iceɣben aṭas nekni. Ur yesɛiḍ wa kini nesɛa la solution miracle. Tawaṭṭfa di teqbaylit est un combat quotidien. Ilaq ad tewteḍ s kullec. Ilaq ad theddreḍ ara s teqbaylit. Ɣas ad k-d-heddren s trumit, kečč ad sen-tettarraḍ kan s teqbaylit. Ilaq ad ten-id-tawiḍ à les événements. Ilaq ad ttxalaḍen arrac iheddren taqbaylit. Ilaq aussi ad terzuḍ ar tmurt. Yal tikkelt ad tzemreḍ, ilaq ad terzuḍ ar tmurt, axaṭer ɣas ad sen-nhedder deg uxxam, ɣas ad heddren, mais aṭas i ileɛben contre-nneɣ. Lakul ileɛb contre-nneɣ, azniq ileɛb contre-nneɣ. Ṣafi, d akken i k-d-nniɣ, c'est un combat quotidien. Ilaq ad tebduḍ ur tegganeḍ ara. Tzemreḍ ad tesmektiḍ isem-is yelli-k? Tagi tessneḍ, tagi isem-is Tifinaɣ. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Tagi tlul dagi, tettmeslay ayen umi tezmer s teqbaylit. Tettmeslay. Tessen ad Amek tufiḍ ass-agi, yeɛjeb-am wass-a? Ah, yelha. Yelha? Yennayer, d acu i tessewwayem deg uxxam? Acu i tettettem deg uxxam, lmakla? Seksu akked aksum. Tettaruḍ taqbaylit? Mačči aṭas. Zahir, azul fell-ak. Zahir Hani. Azul fell-awen. Iqeddec aṭas, aṭas, aṭas dagi akked twacult taqbaylit di Kanada s umata. Aql-aɣ a Zahir ad nettmeslay ɣef tutlayt taqbaylit. Ẓriɣ belli tesɛiḍ mmi-k, aḥuddu aḥnu fell-as. Akka, yettmeslay taqbaylit neɣ yeffeɣ-ak-id d ugur? Yettmeslay taqbaylit akken iwata lḥal. Yettmeslay-itt, yif-iyi, imi ixuleḍ, yeɛni, des jeunes des différentes régions de la Kabylie, donc yesɛa taqbaylit enrichie en quelque sorte. Imi nekki ttwaleqmeɣ deg temnaḍt-nni kan si d-kkreɣ, netta yeḥfeḍ un kabyle enrichi. Annect-a yusa-d asmi d-newweḍ ar da, wwiɣ-t-id yesɛa 8 iseggasen di leɛmer-is. Imi sfehmeɣ-as deg uxxam, s teqbaylit, nhedder s teqbaylit, nettxemmim s teqbaylit, ayen, yal lḥaǧa i nxeddem deg uxxam s teqbaylit. Mi d-yerr aḍar-is deg umnar n tewwurt, ad ibeddel la chaîne. Même ma ihedder i tilifun akked ḥedd di berra s trumit, yesḥusay comme il se sent gêné. Aḥuddu, aḥunnu. Di tikwal ad iruḥ la chambre-is bac ad ihder à l'aise s trumit neɣ s l'anglais. Voilà, nekki sɛiɣ yiwen, peut-être taɛkemt, Anda ilul, a Zahir, semmeḥ-iyi leɛnaya-k, gezmeɣ awal s tament akken qqaren. I tmurt ilul neɣ dagi i ilul mmi-k? Ilul di tmurt. Acḥal, ɣef acḥal d-yusa ar dagi? Yusa-d 8 iseggasen di leɛmer-is, mais i d-fkeɣ di tmurt, il était dans une école, zedɣeɣ di Bgayet ville, il était dans une école privée. Donc, am akken twalaḍ deg tmurt, ccɣel nesɛa un complexe, ilaq ad yehder tarumit. Akka, ilaq ad yehder taɛrabt. Donc, yella ihedder tarumit, ihedder taɛrabt, ur yettmeslay ara akken iqum, akken iwata lḥal taqbaylit. Mi d-yuɣal ar da, on a inversé les choses. Nenna-d belli tarumit ad tt-iḥfeḍ deg l'école, ad tt-iḥfeḍ deg berra. Mi taqbaylit, ma ur tt-yehdir ara yid-neɣ, ur tt-yettmeslay ara nulle part. Eh ben, yuɣal yesɛa cette fierté, lehdur s teqbaylit. Yeqqel yettawi-d awalen d iqburen, nekkni deg uxxam ur ten-nesseqdac ara. Ih, tanemmirt. Mi yufa lḥaǧa ameslay n temnaḍt, deg temnaḍin n Leqbayel, ad t-id-yawi s axxam, nekkni ça nous arrive de faire de la recherche bac ad nẓer synonyme i nesseqdac ɣur-neɣ deg temnaḍt Lwad Amiẓur, Semɛun, lǧiha n Sidi Ɛic, quoi. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Voilà. Tanemmirt. C'est un bon témoignage, a Zahir. En ce moment, il est en vacances en France. Eh ben, ad d-issiwel, ur yezmir ad yehder s trumit, ilaq ad yehder s teqbaylit. Aḥuddu aḥunnu. Akka ara teddu teqbaylit, d wagi d abrid yessufuɣen. Aḥuddu aḥunnu. En plus, ayen i d-nniɣ akka, mačči siwa ameslay. Yella uxemmem s teqbaylit, am mi ara s-nini nekkni d Leqbayel. Lḥaǧa-ayi ur tt-nxeddem ara, parce que nesɛa deg les traditions-nneɣ lḥaǧa-yi, nesɛa lḥaǧa-yini, yuɣal akken mi k-d-yenna Lḥasen izgelli, ad yuɣal ad yettxemmim s teqbaylit. Axemmem s taqbaylit mačči d ameslay kan, mais c'est tout un ensemble. C'est un savoir-vivre, c'est tikli d tudert. Exact. D annect-a. Tanemmirt. Tanemmirt-ik i kečč. Tanemmirt a Zahir. Ad nuɣal ar Ɛebd Kamal. Azul fell-ak a Kamal a gma. Azul fell-ak a Mehdi. Kamal, tettmeslayeḍ taqbaylit zeddigen. Ur ɛad i teɛriq, mazal. Dderya-agi neɣ i ɣ-iceɣben nekkni, ad s-nehder s tefransist, ad s-nehder s teqbaylit, ad ɣ-d-terran s tefransist. Tesɛiḍ igerdan? Nekki sɛiɣ tlata teḥdayin. Aḥuddu aḥunnu fell-asent. Tanemmirt-ik. Ttmeslayen s taqbaylit, d acu ad k-d-iniɣ, grâce à yemma-stent, parce que nekki akka i d-nenna, nhedder tura ɣef yiwen, les Kabyles sont très ambitieux. Donc, ils veulent découvrir d'autres langues. D ayen i ten-yeǧǧan facilement ad taf ttmeslayen tutlayt nniḍen k taqbaylit. Akini seḥqa ad mmeslayeɣ s tefransist, parce que mlaqaɣ Iṛumyen, seḥqa ad mmeslayeɣ did-sen, ad mmeslayeɣ taɛrabt bac ad mmaleɣ aɛrabt. Donc, yusa-d d acu i ten-yeǧǧan ur ttmeslayen ara tutlayt bien comme il faut, ay. Ẓriɣ ma tfehmeḍ-iyi. Fehmeɣ-k-id. Mais ad k-d-iniɣ, akken i k-d-yenna yakan Ẓahir d Ḥasan, ayen i yellan dderya-nneɣ tura, lḥaǧa i ttwid nekkni, il faut ad ttxemmimen s teqbaylit. Dderya-nneɣ nefreḥ aṭas yes-sen, parce que mazal ttxemmimen s teqbaylit. Ssnen d acu i d leqder, ssnen d acu i d nnif, parce que ma tesɛiḍ yiwen nnif, Ulac tutlayt s wacu nif tirugza, tfehmeḍ? Tirugza. Tagi teqbaylit kan i tella. Ulac-itt anda nniḍen. Alors, d ayen qqareɣ ki ttmeslayent. Kamal, arraw-inek, yessi-k, acḥal i leɛmer-nsent, yeɛni, akken ad nefhem, yeɛni, est-ce que dagi lulen di tmurt? Nekki, arraw-iw ur lulen dayi, tlata teḥdayin, lulent dayi, yiwet tesɛa 15, yiwet 10 snin, yiwet 7 snin. Ttmeslayent i tlata taqbaylit? Ttmeslayent i tlata. Ttmeslayent i tlata. I yemma-tsent tamezwarut, axaṭer d tayemmat i d tigejdit. D yemma-tsent, d yemma-tsent. Après, nernu keččini s ufella. Voilà, ki rriɣ-d zzyada. Grâce à yemma-tsent, parce que nekki ttmeslayeɣ di tezzaga s tefransist, parce que bɣiɣ ad fehment rapide d acu i bɣiɣ ad sent-iniɣ, mais yemma-tsent ulac. Kulci s teqbaylit. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ awal nniḍen, asteqsi nniḍen. Tettruḥuḍ ɣer uɣerbaz neɣ tettmeslayeḍ taqbaylit? Ttmeslayeɣ deg uxxam, nekki aɣerbaz deg uxxam-iw. I tira, tira amek? Tira ttarunt s tmaziɣt, mais ttarunt s tefransist. Tebɣiḍ ad arunt? Bien, j'aimerais ça, j'aimerais ça, nekki ad afeɣ ad arunt, ad tketbent ma tiktabin, lukan nufa. Mais d acu i d-ihedder tura, tura nutenti, attan deg uɣerbaz déjà, tamezwart-iw attan deg uɣerbaz privé, le niveau, ur sɛin ara même pas lweqt ad respirin. Rnu-yas les week-ends, les activités, atan xeddmen, wa ixeddem la natation, wa ixeddem winna. Akka, akka. Safi, win usa-d ɣer da. Mais, d acu i k-d-nniɣ, nekkni ttṛebbi s teqbaylit s tnaṣlit. Annect-agi, s n'importe quelle langue, ɣas ad tettmeslay s tefransist, mais ayen i d-teqqar, teqqar-it s teqbaylit. Ça, c'est vraiment important. U d ayen i ssarameɣ i dderya-nneɣ merra, ad xedmen annect-a, ad fehmen annect-agi. Parce que, ak-d-iniɣ, tuɛer les jeunes-ayi, l'adolescence et tout, mais il faut pas dderya-nneɣ ad ɣ-terwel gar ifassen-nneɣ. Il faut toujours ad neqqim, dderya-nneɣ ad sen-nettmeslay. Akken i qqaren, il faut garder les canaux de communication gar-aneɣ d dderya-nneɣ. Dderya-nneɣ, akka. D ayen i ɣ-izemren ad aɣ-iǧǧen. Nekkini daɣen s lwaldin-nsen, il faut ad nefk un exemple. Bac ad ẓren belli nekkini d Leqbayel, d inaṣliyen. On est un exemple de responsabilité et d'ouverture sur le monde. Alors, nessaram dderya-nneɣ daɣen ad ilin akkenni. D ara yi-d-laman. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt i kečči, tanemmirt i kemm, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, ṣaḥit. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak. Ṣaḥit. Ǧamal, acḥal tesɛiḍ? Tesɛiḍ tlata teqcicin akka? Aywa, akka i yella lḥal. Aḥuddu fell-asent. Akka, ɛuzz Rebbi. Di tmurt i lulent neɣ dagi? Dagi lulent i tlata. Tameqqrant tesɛa 8 snin, talemmast 6 snin, i tamecṭuḥt ɛamayen. Akka. Tura nebɣa ad nẓer tameqqrant, ma tettmeslay taqbaylit. Tanemmirt-ik i useqsi-agi, a Ccix Lmehdi. Les questions-inek philosophiques, weɛrent cwiya, tt-id-terr yiwen. Mais ad d-iniɣ tidet yefran kan, tfehhem taqbaylit à 90%, tettmeslay-itt à 30% neɣ akkagi, yettuɛar-as tesɛujjay cwiya imeslayen, par exemple, ṛṛa ur tezmir ad t-tini qqar-d ɣa, ad tini aɣrum, ad k-tini aɣum, tfehmeḍ, parce que ur numen ara kra win isem-is. Iseggasen imezwura, neɣ mi d-nelḥeq akken mi d-nlul, et cetera. Neɣ iseggasen imezwura, attaya, arwaḥ, arwaḥ a Dilya. Ini-as azul i Ccix Lmehdi. Azul a Ccix Lmehdi. Aḥuddu aḥunnu fell-asen, ṣaḥit. Ini-as, tzemreḍ ad s-tefkeḍ iseqsiyen, isem-is Dilya. Dilya. Dilya txeddem aẓawan, eh? Aẓawan. Tzemreḍ ad s-tefkeḍ iseqsiyen, ad k-d-teqqar d acu, par exemple, anda teɣɣareḍ. Dilya, anda teqqareḍ, l'école-inem? Val des Ormes. Tettruḥuḍ ɣer tmurt? Tettruḥuḍ ɣer tmurt? Eh. Mni teẓẓareḍ dinna di tmurt? Jeddi, Rayan, jeddi, Fatimia, Fatinine. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Neɣ aql-ik atan tḥettemḍ-aɣ ad s-nehder cwiya s teqbaylit, neɣ tfehhem talemmast-nni cwiya daɣen. Mi tagi axir-is, tamecṭuḥt-nni ulac maḍi, mazal ulac. Taqbaylit, ɣas nehder-as, tura tkemmas-ik ad tissin awal s trumit, mais. Ǧamal, tura, d acu i iceɣben dayeḍ? Yeɛni, tura, imawlan ttmeslayen taqbaylit i warraw-nsen deg yexxamen, akka. Aywa. Mais xas akkenni, tarwa-nneɣ tettmeslay-aɣ-d s tefransist. D acu i ilaq ad nexdem d aɣerbaz? La d iɣerbazen akken teẓriḍ keččini, Inas, Ixulaf, Repentigny diɣ sɛan. D acu, amek, d acu i d ttawil akkenni tarwa-nneɣ ad tmeslay taqbaylit, ad s-tehder s teqbaylit, ad k-d-terr s teqbaylit? D acu i ilaqen? D acu ad k-d-iniɣ, bac ad k-d-iniɣ d acu i ilaqen, ad k-d-fkeɣ kan amedya, sɛiɣ des amis sɛan dderya dagi, ttmeslayen taqbaylit xir n tmurt. Illi-s n Yani, ur d-yettɛawad ara. Tina, c'est ça. Ih. Ur cfiɣ ara d acu i s-heddreɣ akkenni s teqbaylit, mi sxelḍeɣ-d awal s trumit. Tenna-yi-d xaṭi, mačči akkagi a Dda Ǧamal, tenna-yi-t-id s teqbaylit. Xelɛeɣ, baba-s iḥḍer dinna, tenna-yi-d vraiment, mais amek i tt-nxeddmen? Nuni deg uxxam, si ad d-ikcem axxam d taqbaylit, ulac tarumit, ulac winna. Ad s-tini, par exemple, yelli-s, awal s trumit, j'ai faim, ad s-yini ur fhimeɣ ara. Ini-t-id s teqbaylit. Lukan ur s-teqqar ara lluẓeɣ, ur tettett ara. Akka i s-nxeddem, iba, ça a marché. C'est une méthode, neɣ ccɣel ameqqran, ibeddu-d, tilaq ad d-yebdu deg uxxam, d'abord, tilaq ad s-nettmeslay s teqbaylit. Daɣen di berra, nesɛa tidukliwin. Tamezwarut, Wiza tlul di tmurt, asmi d-nusa ar dagi, ɣur-s 3 iseggasen. 3 iseggasen? 3 iseggasen, attan tura 21 iseggasen, qrib, qrib 21. Tis snat? Tis snat, Tilelli, 16 iseggasen, dagi tlul. Isem-is Tilelli, yerna isem-is Tilelli, dagi tlul. Txeddem, tettɛummu akka, txeddem natation. Tilelli, aṭas ur t-neẓra ara. Xas ulamma tiḥdayin-agi-inu yessi ttwassnent akk dagi, Leqbayel yellan dagi ssnent-tt. Axaṭer kra tikkelt deg wagi ad ruḥeɣ akkagini, tteddut-id yid-i. Ṣafi, ssnent-tt, am akken ttwassneɣ nekk i ttwassnent ula d yessi. Akka. D tidet, Tilelli, ɣur 16 iseggasen, d yiwet n teqcict i yettɛummun, txeddem addal-agi n lɛum, la natation. Tella di le niveau provincial, tewwi-d les médailles d'or, tewwi-d les médailles de bronze, les médailles d'argent. D tidet. Acu, d tikkelt tamezwarut ad d-mmeslayeɣ ɣef wayagi, axaṭer ayagi ttidireɣ-t kan daxel n uxxam. Wagi d lferḥ-iw i nekkini kan. Akka. Aḥuddu aḥunnu fell-as. Tanemmirt. Ay tt-ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Tanemmirt a Lmehdi. Aseqsi wayeḍ a Kamal tura. D acu i ɣ-iceɣben aṭas, aṭas, d tutlayt-agi-nneɣ taqbaylit. Tilelli akked weltma-s, tettmeslay taqbaylit? Ama Tilelli tettmeslay tif Wiza tameqqrant i d-yusan si tmurt. Akka iga. Acu, agrud ma d-yas dagini, ma yili yettxalaḍ s tuget wiyaḍ nniḍen. D tameslayt-nni nniḍen, elle est prédominante. Akka. Xaṭer anida yesɛa yettmeslay tameslayt-agi, ala akked imawlan-is. Ṣafi, imeslayen, ma d agli imawlan-is ur s-mmeslayen ara, dɣa atan iruḥ rekli. Tura yessi, ahat-id dagi, tzemreḍ ad t-id-tafeḍ, tzemreḍ ad testeqsiḍ, meslay yid-sent. Akka tsetḥi ciṭuḥ, meɛna ḥerṣit-tt. Akka, ahat-id dagi, ama d Wiza. Serrḥet, Tilelli, serrḥet tettmeslay taqbaylit? Ba, ur iserreḥ ara, ur iserreḥ ara, meɛna tettmeslay. Ayen i k-yehwan, steqsi-tt fell-as ad ak-t-id-tefhem. D acu, akka, bac ad ak-d-terr, am akken teqqar, ẓẓay cwiya, ẓẓay cwiya, hada. A Kamal, tura, d ugur wagi, ha? D ugur ameqqran i nekkni i d-yusan seg-nneɣ, tarwa-nneɣ, axaṭer tura, ma truḥ tutlayt-nneɣ i warraw-nneɣ, am akken i nekkni nruḥ. Akka. D acu i ilaqen akkenni, agrud ma ad d-ilal, ad s-theddreḍ s teqbaylit, ad k-d-yerr s teqbaylit, mačči s tefransist. D acu ilaq ad nexdem? Nekkni i yellan d iminigen di tmura tiberraniyin. Tamezwarut a Lmehdi d imawlan. Akka, ma d agla imawlan ur ttmeslayen ara i warraw-nsen s tutlayt-nsen, dinna i ɣ-iwwi usyax. Winna d ugur amezwaru. Akka. Sin akkinna, yella-d wayen nniḍen, d timliliyin am tigad-agi. Nekkini d yiwen seg wid yezgan ttawiɣ-d yessi akked-i ar temliliyin-agi. D acu, ilaq dderya-nneɣ ad ten-id-nettawi s tuget, i wakken ad myussanen gar-asen, arraw-iw ad issinen arraw-ik, ad issinen arraw nniḍen, i wakken ad d-tili une communication gar-asen, ad d-yili wawal gar-asen, ad d-yili umbeddel n wawal gar-asen, i wakken ad tidir tmeslayt-agi. Xaṭer wagini d ugur ameqqran, Ma yella tameslayt-agi ur tt-id-neǧǧi ara i warraw-nneɣ, u yella wagur nniḍen daɣenni, ulac la relève di leqdic-agi i kun nxeddem ar kulli. Arraw-nneɣ ur cukkeɣ ara ad d-kkren ad uɣalen ad qeddcen am akken la nqeddec akka. Wagi daɣen d ugur nniḍen. Akka. Ugadeɣ ma d agla mi nruḥ nekni, wiyaḍ nniḍen ulac ara xedmen. Axaṭer ur ṭṭuqqten ara warrac, igerdan i d-ittasen ar leqdicat-agi. Kamal, tura, yessi-k, llan iɣerbazen n teqbaylit, sselmaden taqbaylit. Yella uɣerbaz Inas, dagi di Montréal, yella daɣen tikit uɣerbaz Ixulaf n Zahiya, yella i Repentigny daɣen tikit l'association kabyle de Repentigny, di Québec yella uɣerbaz nniḍen, ad ttenkaren iɣerbazen iselmaden taqbaylit. D acu i tenniḍ, imawlan ass-agini ur slin ara, neɣ slan, ẓran, ur ẓrin ara, axaṭer tura mačči irkelli Leqbayel i yettawin arraw-nsen ar uɣerbaz akken ad lemden, akken ad arun, axaṭer tella tmeslayt, ad tmeslayeḍ, tella tira. D ugur nniḍen. D ugur nniḍen. D acu? Nekkini, kan ɛla ḥsab n wayen kan ttwaliɣ, axaṭer mačči d win ur ḥemmleɣ ara ad fkeɣ aṭas les leçons akken qqaren, akka. Akka, akka. Tura nettmeslay kan, akka. Nettmeslay kan. Tura, yal yiwen d acu s-tt-yekksen. Ɣef wayagi k-nniɣ ur zmireɣ ara ad neṭqeɣ ad d-iniɣ, ad fkeɣ les leçons i yiwen. Ur zmireɣ akka. Neɣ ad as-iniɣ i yiwen ayɣer ur d-yusi ara ar leqdicat-agi, ayɣer, xaṭer yal yiwen d acu i t-yeṭṭfen. Akka. Awufan ad nettmuqul yiwen d acu i d-yefka, ur nettmuqul ara yiwen d acu aydeg ixuṣ. Xaṭer nusa-d ar dagi, yal yiwen tudert-is weḥd-s. Amek ad iniɣ, chaque cas Yal yiwen s tudert-ines. Chaque cas est un cas, il y a des particularités tikwal ur nezmir ara ad nekcem ar daxel n yexxamen bac ad nemmeslay neɣ ad d-nini d acu yellan. Akka, wanag d tidet lexṣaṣ yella. Akka, lexṣaṣ yella. Meɛna, je suis pas à l'aise bac akken ad d-mmeslayeɣ ɣef lecɣal-agi. Xaṭer Acu bɣiɣ ad d-sawḍeɣ, bɣiɣ ad d-awḍeɣ diɣen tikit. Atan tura iɣerbazen-agi yellan tura dagini, d iɣerbazen, amek ad k-iniɣ, d tidukliwin. Yeɛni d iwaziwen akk ixeddmen. Tura, akkagi truḥ akk, nruḥ akk d iwaziwen. Nqeddec d iwaziwen, am akken ur nesɛi ara ababat, meḥsub-ik, adabu-nneɣ, adabu aqbayli, adabu amaziɣ, adabu meḥsub, ay sudsen, ay selḥun, ad d-ifken tadrimt, akkenni ad nesfur taqbaylit-agini, ad tekcem ar wallaɣ, ad tizdig, ad timɣur. Donc, ulac tadrimt, ulac, yeɛni, win ay sudsen meḥsub-ik, ad d-isuddes taḥjurt, taḥjurt, un programme pédagogique, ainsi de suite, axaṭer teḥwaǧ tadrimt. D acu i tenniḍ i leqdic-agi? Ixuṣ, nxuṣ, d iwaziwen i ixuṣṣen, neɣ ilaq-aɣ adabu, yeɛni, awten ɣef teqbaylit, ɣef umaziɣ, amek? Wala tura, a Lmehdi, lukan ad nmeslay ɣef wacu ixuṣṣen ar kulli, ur nekfu ara, aṭas n leḥwayeǧ i ixuṣṣen. D tidet, tura nekni s Leqbayel, nuɣal-d s lebɛid. Akka. Mačči kan nella di un à deux, mais nella di le négatif. Akka. D ayagi i swayes nekkini ttmeslayeɣ-d ɣef leqdic i d-yettilin, ɣef win i d-yewwin kra, ur ttmuquleɣ ara ɣef win ur d-newwi ara, xaṭer am akka i k-d-nniɣ, yal yiwen d acu i s-tt-ikksen. Xaṭer tura llan, ahan, nekkini ttaseɣ-d akka la qeddceɣ, ttakeɣ tazmert i wayen umi zemreɣ, llan wiyaḍ nniḍen ur d-ttaken ara. Keččini aql-ak kra n tikkelt deg wayeg ad d-tili tmeɣra, tadyant, yella kra yellan, tamesbanit n Leqbayel, aql-ak dinna. Llan wiyaḍ nniḍen ur slan ara akk yes-s. Ayɣer? Xaṭer akka, yal yiwen d acu s-tt-ikksen. Yal yiwen di d iɣeblan-is, yal yiwen d uguren-is. Akka. Awufan ur nɣelli ara deg wayagi, ad nettalsa tigad-agi. Awufan ad nmuqal. Inas, wwin-tt-id yergazen akked tlawin, aɣerbaz-agi sbedden-t-id yergazen akked tlawin, ad nmuqal ayen akken i d-wwin. Yella lexṣaṣ, d tidet, yella lexṣaṣ, meɛna ad t-neǧǧ. Nekkni daɣen di le centre aqbayli de Montréal, kif kif. Llan kra qeddcen, ad tettwaliḍ ṣṣbeḥ tameddit ad ttneggizen, ad qeddcen. Arraw-nsen ulac-iten, ur ttmeslayen ara, ur ttmeslayen taqbaylit, ur ẓran d acu i d taqbaylit. Ur ttruḥun ar tmurt n Leqbayel. Llan dagi, qeddcen, arraw-nsen ur ttruḥun ara ar tmurt. Meɛna, awufan, nesɛa un travail de sensibilisation, ad t-nexdem am akken nella nekkni, s wid i d-yerran s lexbar, s lexṣaṣ-agi. Nekkni, D nekkni i terra tmara i wakken ad neqdec, ad nsensibilizi wiyaḍ nniḍen. Tella yiwet tɣawsa diɣen teɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, nezzeh. Ma ttwaliɣ akkagini timeɣriwin akkagi, walaɣ acu yelhan, walaɣ imecṭaḥ, meḥsub-ik yal aseggas ad tafeḍ aqrur, taqrart, tamɣart, agrud, ameqqranen, am kečč irkelli, meḥsub mačči kan, axaṭer llant tdukliwin nniḍen, neɣ timeɣriwin nniḍen, neɣ leqdicat nniḍen, ad tafeḍ kan wid i ɣ-icban nekkni imeqqranen, ulac imecṭaḥ. Wagi d lḥaǧa zeddigen aṭas, aṭas. Aḥuddu aḥunu fell-ak, tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a Lmehdi. Ilaq leqdicat-nni anda ara ilint, axaṭer ma d nekkni kan ara yilin daxel. D acu tenniḍ deg wayagi, ma tesɛiḍ tamuɣli ula d keččini, a Kamal? Sɛiɣ tamuɣli, a Lmehdi, nesḥassef, nesḥassef, nesḥassef. D win i ak-d-iniɣ seg llin, la relève nugad ur tettili ara. Akka, timeɣriwin am tigi-agi, twalaḍ acḥal igerdan i yellan, aṭas ay aɣ-d-yeqqaren ayɣer i tettaǧǧam igerdan ad ruḥen. Nekkni neqqar-as Ad tkemmleḍ deg wawal-ik. Di tdukla-agi-nwen, est-ce que llan imecṭaḥ iqeddcen gar-awen? Kemmel-d ɣef useqsi-inek, après. Llan warraw n kra, am nekkini yessi at tid-agi-ni, i snat yid-s, dɣa tamecṭuḥt-agi yesɛan 16 iseggasen, seg lina dagi di lvestiaire i tella, ad tqeddec dagi. Walaɣ-tt. Atan, tella yelli-s n Qasi Ḥatem, daɣen kif kif d tizyiwin, tesɛa 16 iseggasen ula nettat, tella dinna. D tigad-agi d wid meẓẓiyen. Snat teḥdayin-agi. Yelli-s n Qasi Ḥatem akked yelli, llant dagi di lvestiaire i snat yid-sent. Wiyaḍ nniḍen, arraw-nsen meqqrit, Lyazid yusa-d mmi-s, llan wid i d-musan, llan wid ur d-nusa ara. Donc, kemmel kan awal-ik tura ɣef imecṭaḥ-agi-ni, i ilaq ɣef la relève akkagi-ni, wid ay yeṭṭfen, yeɛni. Awal, tenniḍ-t-id seg llina, nqeddec-d, nxeddem-d tamedyazt, timlilit-nni n tmedyazt, tettaseḍ, ulac igerdan. Akka. Tura, d acu n wawal i yezmer ad d-yini ugrud aqbayli yellan dagi ɣef tmedyazt taqbaylit? Tettili tmedyazt, ttruḥun d imeqqranen, ula d imeqqranen acḥal i d-ittruḥun? Akka. 40, 50 medden i d-ittruḥun ar temlilin n tmedyazt. Acu ara nexdem? Akka. Nxeddem ayen umi nezmer a Lmehdi, ayen nniḍen, akka, meɛna ma akka nekkini ur kkateɣ ara, yiwen ur d-yusi ara, ur d-yusi ara. Deg unebdu, waqila ssmana taneggarut n ɣuct akka, tesɛam diɣen tigit, amek i s-qqaren akken, le barbecue, c'est ça? Tameɣra, nsemma-yas tameɣra n Leqbayel, di Montréal. Leqbayel, Montréal. Tella diɣen tigit, ttilin igerdan, aqcic meccuc, ha? Akkenni, axaṭer, am akka, arrac ad d-asen ad uraren, ad d-asen ad neggzen, ttafen-d amkan anda neggzen, anda uraren. Ha-t-ayen d acu swayes i d-ttasen. Tinna d yiwet temlilit izaden daɣen weḥd-s. Tɛedda 1000 personnes i d-yettasen. Ass-agi ahat llan 600 neɣ 700. Meɛna tinna kter, ugar. Tinna ugar. Ha-t-ayen. Tanemmirt, tanemmirt Kamal, Kamal Serbuḥ, aselway le CAM, Agraw Aqbayli Montréal. Tanemmirt a Lmehdi. Ssarameɣ-ak di lxir ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-ik. Ḥasan, Ḥasan, gma-tneɣ Ḥasan, donc, aseqsi-agi s-fkiɣ i Karim, meḥsub-ik ɣef teqbaylit, akka, tutlayt taqbaylit, akken neẓra irkelli, tewɛer, tarwa-nneɣ, am akken tettgruruc, teffeɣ-aɣ afus. Acḥal igerdan tesɛiḍ a Ḥasan, a gma? Azul a Lmehdi, nekkini sɛiɣ ar ɣur-i tlata teḥdayin. Tamenzut, tura tesɛa 21 sna, newwi-tt-id si tmurt. Aḥuddu aḥunnu fell-asent. Mazal thedder taqbaylit. Ok. Srid am aman thedder-itt. Ɣef acḥal iseggasen i tesɛa asmi d-tusa? Asmi d-tusa, newwi-tt-id asmi ɛamayen di leɛmer-is. Mazal Mi tkemmel, nettat déjà, c'est comme tesɛa l'avance i teqbaylit, d yemma i tt-iṛebban di tmurt. Safi tessen un langage asmi d-tusa ɣer dagi. Ẓran-tt imeddukal-iw, nnan tagi mačči ɛamayen i leɛmer-is. Tagi d tamɣart. Mi tkemmel akken ad thedder taqbaylit. Tura ini ɣ-iceɣben tigi ilulen dagi-ni. Tura tceɣben tagi ilulen dagi, la deuxième i yesɛa yelli tis snat. Acḥal tesɛa tura? Attan tura 15 n sna, tinna on l'a échappé un petit peu, tefhem taqbaylit. Mi tsetḥa ad tehder, ur thedder ara, parce que neɣfel. Lxedma, leqraya, la garderie, hein? La garderie, nekk à l'époque, nekk d yemma-s, ad nruḥ ad nexdem tameddit. Tameddit, ad nruḥ à l'université, ad nɣer daɣen. Safi ad nuɣal, on n'avait pas le temps. Mais asmi d-lul tmecṭuḥt-agi Sara, nnan-as tagi ad teqqim ad thedder taqbaylit. Thedder taqbaylit neɣ ala? Ciṭuḥ. Ah, ciṭuḥ kan. Tagi thedder taqbaylit aussi, teḥfeḍ, mais ça va. Mais tella une chose bɣiɣ ad k-tt-id-iniɣ, arraw-nneɣ n Leqbayel, xas ur heddren ara taqbaylit, mi nefka-yasen ttrebga s teqbaylit. D wagi d awal igerrzen daɣen, yelha. Tella la différence. Nekkini yiwwas qqimeɣ akked yelli tis snat, ur tessin ara ad tehder taqbaylit. Teqqim akka deg uxxam, tenna-k, je veux dire quelque chose. Tenna-k, nekkni d Leqbayel, keččini tu parles kabyle, ma grand-mère kabyle. Tenna-k, j'aimerais bien mes enfants ad hedren taqbaylit, xas ur heddreɣ ara nekkini. Tu vois, il y a une prise de conscience. Igerrez, aha. Même, akken i k-d-nniɣ, donc, il y a les valeurs. À travers taqbaylit, xas nehder s trumit, mais on a transmis des valeurs teqbaylit. Ok. Donc, sur ce domaine-là, les valeurs qqiment, mačči, Bɣiɣ ad k-d-iniɣ tura, Ḥasan, igerdan-agi-inek, yessi-k, tettruḥuḍ ar uɣerbaz, uɣerbaz n teqbaylit, axaṭer twalaḍ nesɛa dagi quand même, llant tura tlata neɣ rebɛa, dagi kan i Montréal, mazal wala daɣen tiyit le Québec, donc, nezmer ad nsemmi Ines, aɣerbaz n l'association de Repentigny, yella daɣen tiyit Ixulaf, akka, yella daɣen tiyit win n le Québec, oui. Allah ibarek, xalal, ttawiɣ-tent, Liza tameqqrant, akked Silya, ɣrant ciṭuḥ, mais Sarah tettagad kker samedi. Ah oui. Parce que meskint txeddem gymnastique, 2 heures de gymnastique le vendredi soir. Teqqar, ok, a papa, ḥwaǧeɣ un jour bakken ad steɛfuɣ. Ok. Donc, mais mer d lebɣi ilaq ad ten-nettawi ad ɣren taqbaylit. Est-ce que, Lḥasan, tesɛiḍ, yeɛni, tikti, amek, yeɛni, nekkni i yettidiren dagini, amek, yeɛni, igerdan-nneɣ ad d-asen ad ḥemmlen tutlayt-agi, ad ttmeslayen yis, ad s-tmeslayeḍ, ad k-d-yerr s teqbaylit? Acu i nezmer ad nexdem akkenni? Nekkni cukkeɣ s Leqbayel nxuṣṣ la discipline. Ur nhedder ara i warraw-nneɣ s teqbaylit. Nezga nxaq, nezga yeṭṭef-aɣ uxeddim. Donc, nettruḥu plus vite nhedder-asen s trumit. Mais armi yefat lḥal i d-nesmektay belli ilaq ad sen-nehder s teqbaylit. Mais normalement, akka tura avec les moyens technologiques i yellan arkul, llan des cours en direct sur internet ɣef teqbaylit. Ilaq ad d-naf un moyen, par exemple, dagi ad nexdem des comptes jeunes, par exemple, deg unebdu, on peut créer des comptes jeunes s teqbaylit. Ad ten-awin pendant 3, 4 semaines, une immersion s teqbaylit. Neɣ ad ten-nceggeɛ si gar tmurt. Xas ur nruḥ ara nekkni, par exemple, nezmer ad ten-nceggeɛ, genre des colonies de vacances, anda xedmen des immersions en langue kabyle. Peut-être akka tura daɣen mi ara imɣuren, di tmurt ad cfun fell-as. Non, même akka tura ar tmurt, dagi, ma selken les étudiants le secondaire 5, zemren ad xedmen une année sabbatique, nezmer ad ten-nceggeɛ ar tmurt, ad xedmen des cours s teqbaylit, soit à l'université, soit dans une école, neɣ ad ruḥen dans une famille anda heddren kan s teqbaylit. C'est comme dagi ma tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ taglizit, les Québécois zemren ad k-ceggɛen, ad truḥeḍ à Nouveau-Brunswick, neɣ ad truḥeḍ à Vancouver dans une famille anglophone, ad d-tḥefḍeḍ taglizit. Donc, nekkni ilaq ad ten-nerr dans un milieu anda ulac tarumit. Anda heddren kan s teqbaylit. Donc, peut-être ils vont Tanemmirt tameqqrant a Ḥasan, tanemmirt.